yang ngedenger suara dentuman aneh dari langit yang sumpah lu merinding dengernya. Kalau kalau lu bangun jam 2 pagi terus ngeliat video-video tadi merinding. Ya Allah, ya terus terusan dong. Suaranya tuh ada yang bilang kayak kayak lagi tes mic. Lu tau gak sih tes mic yang waktu kondangan-kondangan atau hajatan-hajatan biasanya kayak gitu. Atau ada yang bilang kayak kayak paku bumi lah, ada yang bilang kayak suara jantung lah. Tapi gua pribadi ngerasanya tuh kayak kayak apa ya? Kayak ada ledakan gitu loh. Tapi di langit, kedengerannya di langit jam 2 sampai jam 3 pagi dan berkali-kali. Lu kurang nyeremin apa coba? Dan gak cuma itu, ternyata ada beberapa orang yang rumahnya tiba-tiba ngerasain gempa-gempa kecil sampai yang pintu atau jendelanya tuh gemeter-gemeter gitu. Pintunya goyang-goyang sendiri. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Di mana kalau Sana sekarang. Sekarang. Anjir. Sana. Kemudian setelah audio, video dan segala macamnya itu rame di Twitter, di Instagram segala macam, ada info yang ngasih tahu kalau anak Krakatau lagi erupsi. Dan bener aja gitu. Ternyata erupsi terjadi dari Jumat malam. Sampai ada kalau nyari di YouTube ada video live-nya yang ngasih lihat kondisi ketika anak Krakatau ini lagi erupsi, dan itu sumpah serem banget, apalagi ditambah ketika ada suara-suara di langit yang kita nggak tahu apa, itu nambah serem keadaan sih, parah. Yang ngebingungin tuh ada yang ngedenger suaranya doang, ada yang rumahnya getar doang, tapi ada juga yang dua-duanya. Yang lebih ngebingungin lagi, ada orang-orang yang dari Serang bahkan ngasih tahu kalau mereka itu nggak ngedenger apa-apa. Tapi ada orang di Bogor yang sebegitunya ketakutan, soalnya kedengeran banget di sana, Bogor dan Depok gitu lah. Makin bingung dong, kok bisa orang yang lokasinya lebih dekat sama gunungnya sendiri nggak kedengeran, tapi di Bogor sana yang jelas jauh banget dari lokasi anak Krakataunya sendiri, mereka kedengeran suara dentumannya itu kencang banget gitu loh, kayak jelas banget di mereka. Nah, kemudian Radio El Sinta nanya sama Kasubit Pengamatan dan Penyelidikan Gunung Anak Krakatau Bapak Hendra Gunawan, dan jawabannya adalah itu suara dentuman itu bukan berasal dari erupsi Gunung Krakatau. Ada beberapa artikel lainnya bahkan dari Detik sama Kumparan yang ngasih tahu kalau suara itu bukan berasal dari erupsi Gunung Anak Krakataunya ini.
Nah loh, terus dari mana? Dunia lagi penuh sama masalah nih. Maksudnya perkara corona itu belum selesai loh. Ini tiba-tiba datang masalah, bukan masalah lah, lebih tepatnya misteri yang belum ketahuan dari mana asalnya gitu kan, takut ya orang-orang. Masalahnya ya, ada salah satu video yang di-share sama akun Twitter @kuntilanak11, yang mana gua nggak tahu kenapa namanya kuntilanak11. Mungkin kuntilanaknya pengen ngebikin tim sepak bola, gua nggak tahu. Tapi dari Twitter dia ada sebuah video yang di-share dan ngasih lihat kalau ada kayak semacam kilatan cahaya di langit gitu. Yang mana ya nggak jelas banget gitu. Itu petir, erupsi gunung berapi, atau ada yang lagi perang di langit, nggak ada yang tahu. Tapi kayak kilatan cahaya gitu, dan itu bikin serem sih. Kalau menurut gue pribadi ya, kan di luar sana ada yang bilang kayak, oh itu mah suara petir doang, suara geledek gitu aja kaget lu. Kayaknya bukan petir deh, kayaknya bukan geledek deh. Karena suara petir kan, suara geledek gitu harusnya jalar gitu kan, nggak mungkin yang kayak cuman kayak meledak kayak di langit gitu. Suaranya tuh kalau kita dengar dari videonya kayak bener-bener suara ledakan di langit, kayak mirip-mirip suara petasan, suara kembang api. Cuma nggak ada kembangnya gitu, api doang, tapi juga kagak ada apinya, suaranya doang. Di samping itu ya, kalau kita singkirin dulu perkara suara-suaraan ini, gua penasaran banget gimana caranya jelasin getaran-getaran yang dirasain sama beberapa orang di rumahnya. Bukan setan dong pasti, tiba-tiba jendela pintu getar, bukan setan dong. Masa setan dari masing-masing daerah collab buat ngebikin rumah-rumah getar, kan rasanya tidak mungkin dong. Komunikasi susah, telepati juga jauh. Dan selama ini gue juga belum nemuin ada HP yang dibikin khusus buat setan supaya mereka bisa japri kayak, getarin rumah ini yuk. Iya, getar gue sekalian gitu biar bareng-bareng. Kagak ada. Apalagi di keadaan kayak gini tetap aja ada yang ngebawa pemikiran konspirasi berak. Pasti ada aja orang-orang yang datang bawa pemikiran-pemikiran random yang entah dari mana gitu. Ada yang bilang kayak gini bahkan, cuma sekedar teori konspirasi web dihack. Nah, jadi gini, buat lo yang belum tahu, kita bisa ngecek perkembangan gunung berapi lewat website magma ini, dibikin sama Magma Indonesia. Tapi waktu dia search ternyata di site may be hacked gitu. Terus para elit tinggi sengaja membuat kepanikan seakan-akan sedang terjadi erupsi di mana-mana, termasuk Krakatau. Namun sebenarnya sedang menggali ruangan bawah tanah yang super aman, dan faktanya yang dengar dentuman hanya Jabodetabek. Who knows? Gini loh. Pertama websitenya juga harusnya bukan yang itu. Kalau lo mau ngelihat informasi tentang gunung aktif di Indonesia, websitenya adalah magma.esdm.go.id. Jadi yang dia cari itu, atau yang dia kasih tunjuk itu magma.vsi.esdm.go.id, which is bukan itu gitu. Lagian juga kayaknya ya argumen ini bisa dengan gampang dibantah gitu. Kalau semisal suara itu datang dari tanah, karena dia kan mikirnya gini kan, kayak wah ini elit global, petinggi elit lagi gali ruangan bawah tanah supaya mereka bisa selamat. Kalau misalkan suara itu datang beneran dari tanah ya, kayak galian gitu, pasti ada salah satu tempat yang dekat banget sama asal suara dong. Iya dong. Dan orang tentu bakal panik dan nyamperin tempat itu. Nah, logis deh. Katakanlah paku bumi nih, atau peko, tau gak yang buat ngeruk yang gede itu. Kalau misalkan dia digalinya di Jakarta dan kedengeran tipis-tipis sampai Bogor, berarti kan di Jakarta kenceng banget nih. Kalau suaranya nyampe Bogor tuh berarti di Jakarta kenceng bener nih. Berarti orang-orang Jakarta tuh bakal kedengeran banget. Dan kalau semisal beneran ada tanah yang lagi digali, masa iya sih orang-orang sekitaran tempat itu nggak ada yang ngamuk gara-gara tidurnya keganggu? Oh, ini tuh suaranya kenceng loh, cuma kita bingung datangnya dari mana, karena kayaknya tuh dari ujung langit sana gitu, entah ada meteor atau apa, gue nggak paham. Tapi kalau misalkan gali tuh kayak nggak mungkin. Kalau misalkan ada penggalian, warga pasti kesel. Mereka pasti kesel lagi tidur enak-enak, mimpi ketemu Mario Ozawa, tiba-tiba ada suara gali-gali, kaget, wah anjing, berubah mimpinya jadi ketemu sama Mimi Peri. kaget lu.
Konspirasi berak lah.